Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Sehat Alami Channel. Channel yang membahas tentang khasiat tumbuhan herbal alami yang ada di sekitar kita. Bagi teman-teman yang belum berlangganan channel ini, kami ingatkan kembali, sebelum Anda menonton video ini, silahkan berlangganan channel ini dengan cara menekan tombol subscribe dan nyalakan juga loncengnya untuk mendapatkan notifikasi terbaru informasi seputar herbal yang ada di sekitar kita. Kami doakan bagi teman-teman yang sudah berlangganan channel ini agar dimurahkan rezeki dan diberikan kesehatan selalu oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya robbal alamin. Baik teman-teman, hari ini kita akan membahas bagaimana cara mengatasi batuk dengan menggunakan bahan herbal, dan kali ini kita menggunakan bahan daun sirih. Di saat cuaca yang ekstrim seperti ini, cuaca yang sangat panas, banyak debu, banyak sekali penderita-penderita batuk yang datang di apotek-apotek untuk mendapatkan obat-obat yang berbahan-bahan kimia. Dan hari ini kita akan memberikan tips bagaimana cara mengatasi batuk dengan menggunakan bahan herbal. Caranya sangat mudah teman-teman, kalian membutuhkan 5 lembar saja, 5 lembar daun sirih seperti ini yang masih muda. Kemudian 5 lembar daun sirih ini kita rebus dengan menggunakan air bersih sebanyak 300 ml air. Kemudian diamkan sampai mendidih dan kita lihat sampai berubah warna, atau air rebusannya ini berubah warna yang menjadi yang tadinya bening menjadi warna kehijau-hijauan. Kemudian air rebusan ini bisa kalian konsumsi 2 kali sehari selagi hangat ya. Kemudian setelah Anda mengkonsumsi ini, rasakan khasiat dari daun sirih ini. Dengan cara ini insya Allah batuk Anda akan segera reda. Oke teman-teman, itulah tips menarik seputar herbal bagaimana cara mengatasi batuk dengan menggunakan bahan daun sirih. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa like dan subscribe-nya agar channel ini lebih berkembang lagi dan lebih giat lagi untuk memberikan tips-tips menarik seputar informasi kesehatan herbal yang ada di sekitar kita. Terima kasih dan kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.